yapadera imene tikupitiriza kupasani zosatira za chisankho chimene tinaponya ndithu voti pa 16 September ngakhalenso pa samba la mchezo la times 360 yakwana nthawi tsopano yokuti tigwiritse ntchito makina a dashboard pofotokozera mmene zisankho zikuyendera so far. Manambala akubwera ndipo tufuna kuti tione kuti chithunzithunzi chimene chikuperekedwa nchotani, ndipo ndikhala ndi nzanga Wanda Msisya kuti tiyese kuwafotokozera amalawi kuti kodi manambala amene ali tili nawo so far akuti bwanji. Mwina poyamba tingowafotokozera amalawi kuti manambala amene tili nawo amene tizigwiritsa ntchito pano ndi alero pa 17 September 2025 nthawi yake ya 10:39. Chifukwa ena mango jambula screenshot ndikuyamba kulubwalubwa kuti ya times akuti chakuti ifeyo mu nthawi yake iyi, ndipo tikufotokozerani kuti malizatsa amenewa akuchokera kuti, ndipo kodi kumene koko zikutanthauza motani. Koma poyamba mwina tiyambe ndi chisankho cha ma president kumeneko Wanda mwina kungotifotokozera kuti mavoti amene abwera ndi angati, komanso kunena kuti mavoti amenewa akuchokera ma centers angati tisanayambe kufotokozera za mmene akuonekera manambala kuti amene akusogola ndani, amene ali pachiwiriso ndani. Zikomo kwambiri Wayana. Mwina tisanafike kwa nambala utha kungowakumbutsa Malawi kuti amene akupikisana ni makandidate angati, apo kuti kuona follow mwina utha kunena kwaonesa kuti alisa adziwe kena katibwere no kuma nambala ako. Chabwino amene akupikisana nawo apa pali Professor Peter Mutharika, tindi Dr. Lazarus Makathe Chakwera, tindada liso Singano Kabambe, tindi Dr. Joyce Hilda Banda, tilindi Tupele Muluzi, tilindi Kwame Bandawe, tilindi Togozani Manyika Banda, kumanso tilindi Kamuzu Water Chivambo, Amaeko Usi, Punziro Mvula, Kondwani Nankuma, Cosmas Felix Chipojola, Adil James Chilungo, Frank Tumpale Mwenefumbo, Smart Swira, Jordan Sauti, komanso Miward Tobias. 17 candidates amene akupikisana ndi zimene zizichitika pamene papa ndipo kuti tikulandira ma numbers kuchokera ku ma constituency padakali pano paja mudzindikire kuti atatseka Malawi Electoral Commission amayamba kuwerenga nzerenzere uja ndi nzere uja ndi umene amaonena kuti ndi station ndi timaona mama zama stations zakhazi kubwera ife timati tidikire kaye tiyambe kutolera zina zochulukirapo panopa atseka ma polling centers ambiri zikupita kuma constituencies ndi panopa tikumalandira zochokera kuma constituencies. Ndeti fotokozere manambers wakuti amveke bwinobwino. Imene muziona ba ili pamwambayi izi sintha manambers aja mabwera padakali panopa ma votes amene awerengedwa amene talowesa mu dashboard muno, osati amene awerengedwa nziko mosewona padakali pano, koma amene talowesa mu dashboard yathu ano alipo 491,154 ndi number imene ili apapai. Now distribution ya ma votes amene wawa ndi imene mukuiona apapai, and pamene paso timvesesane bwinobwino chifukwa anthu mukoza muona ngati kuti yayi imene timaonera pa times amatuza kuti awa akusogola 65.7%. no, awa 65.7% ndi wama vote amene awerengedwa awa iwo wapezapo angati. Number imene apezayo ndi imene ili 65.7 of the total of votes counted, which is 491,154. Yes. So i bai izikhala ilipo nthawi zonse. The bai imene iyi blue is representing Peter Mutharika, green is representing Lazarus Chakwera, red is representing Daliso Kabambe, yellow representing Joyce Banda, ndi kwina kukuli enawo. Now chimene chizichitika ndicho kuti manambers aja mabwera nkumapezeka kuti amene akutsogolayo ndi amene ba yake izikhala kuyambirirako. Mwachitsanzo imene tikunena muja andi tikunenensanso kuti timvesesane, tikunena kuti ma votes amene tawerenga amene tayika mu dashboard muno padakali pano ndi 491,154. Pa amene wawa Professor Peter Mutharika apeza 322,443. Out of 491,54 ndi chifukwa chake kuoneka kuti iwo ndi 65.7% of this, meaning kuti ndi amene akusogola. Okay, like we saying, we want you to understand this percentage. Yes. This percentage is ma share yao out of this total. Yeah. 322 of 491 ndi mene kuti pasa 65
1.7%. Lazarus Makase Chakwera apeza 106,577 of this number yomwe ndi 21.7%. Ndipo Adaliso Singano Kamambe apeza 33,264 amene ili 6.8% ya this number. Dr. Joyce Hilda Banda amene onda chipani cha Peoples apeza 10,383 of the 491, giving us 2.1%. Nde kuti tione makandidate ose ukuli atupele muluzi ya UDF amene ali ndi 6,262 yomwe ndi 1.3%. Akwame Bandawe 0.6% with 2,966. Athokozani Manyika Banda 0.4%, 1,966. Akamuzu Kota Chiwambo ali pa 0.3%. Ndi that number. Komanso Michael Usi ali 1,443 yomwe iso ndi 0.3%. Aphunziro Mvula akondwa Nankhumwa komanso Cosmas Felix Chipojola ndikumapitirira kumene kwa Diu James Chilungo. Percentage zawo amenewo manamba zawo ndi awa of this. Tikungo nena msanga chifukwa chokuti zimene zizi tizikhazikikapo tikambano ufotokoza bwinobwino manumbers amene wawa ndiye kuti pamene pa mwina usanapite kutali kuti ubwerere konkuja. Yes. Ndimangofuna kuti anthu tafotokozerenso kuti pamene panali nkhope ya ma presidential. Okay. Koba kuambirira kuja kwa Peter Mutharika. Yes. Yes, and then you can just click tuone. Yes. Mungu akumbusa sa Malawi kuti tiza atengeranso historical data. Kwa atengera kuti tuli kumbuyo anthu anapeza mavoti otani. So terekeze chisankho cha 2014 Mutharika anapeza 1,904,399 ndipo iwowa mu chaka cha 2019 chisankho cha 2019 anapeza 1,751,877. Kenaka pamene tikubwera chisankho cha 2020 cha chibwereza. Yes. 1,781,682 kenaka kumabwera chaka chino 2025. Kwa mwinaso kungoonjezera zimene wanena Wanda ndimafuna tingoauza anthu kuti mukaona mavoti amene akutchulidwa amene tachita count so far amene talowesa mu system yathu 491,154 ndiye kuti it's about 50,000 shy of half a million. Yes. Yeah. Yes. About 50,000 shy of half a million. Now you look at amene anapanga register. Also 9,000 because it's 491. 491. Yeah, so it's about 9,000 shy of 500,000. Oh yeah. Yes. Yeah. Not 50,000, but no, yeah, 9,000. 9,000 yes. shy of half a million. Yes. Yeah. The more na kuti half a million mukatengera ndi mavoti amene votes counted, no, not counted but rather cast. Yes. Muona kuti tidakali kutali kwambiri. Yes. Because even mukaona ma centers is 14 out of 6,249. So yes. For me, I just wanted to say kuna kuti mukaona namba nchifake ameki akumanena kuti intima pansi. So titokhala ndithu ndi zoyankhula zambiri kuti Akutsogolaso kutere koma in terms of statistics, in terms of numbers tikuona kuti manambala adakali kutali, but so far mungawanenera Wanda manambala amene tawerenga out of that 491,000 Professor Mutharika ali ndi 65.7%. Ndikhulupirira kuti ndi mmene tingayambire moteromo unless mwina pali any other comments sanapite kuma constituencies. Yes, I think ndekuti just to go back kuti amalawa amvesese baba ndekuti tikumakhaso ni nambala ina imene kuonesa kuti kodi wapa number 1 ndipo wapa number 2 akusiyana ni numbers angati. Yes. As at 491,154 it meant that Mutharika at that particular time amasogola ndi 215,866. Yeah. That means it's just this number less this one. Yes. It will give you kuti akusogola ndi angati. This zongothandizira kuti tiziziwa kuti at that particular time. Mene tikunena amuja ndo kuti ma numbers aja adakabwerapo tili ndi ma
correspondents athu amene akulowesa ma numbers amenewo akafika kunoko they are being verified. Anyamata amatitsimikizira pano kuti ma numbers ambiri abwera, koma timangofuna kuti tikuziwiseni kuti kuyambira pano kupita chitsogolo I think it is gwisa ntchito kwambiri this dashboard to give us a picture kuti kodi dziko lonse likuyenda bwanji. Mmene amayankhulira Wayana tizithanso kuchita narrow down to a constituency kuti tione kuti kodi kumene koko aphungu akuyenda bwanji. Mwina Wayana ngati ulibe zonjezera tikhoza kungolowa kuti tione kuti aphungu akuyenda bwanji akuchita bwanji. Yes, ndeti choke kuma president tipite kuchitipa east, tipite kuchitipa. So kuchitipa ku tipite titakuyamba ndi chitipa east. Chitipa east ndimeneyo. Ndekuti apa kuchitipa east ko pa upresident ndi George. So kutanthauza kuti kuchitipa east mavota amene aponyedwa kumene koko ndi 13,544. Amene popo ndekuti apita Mutharika apeza 6,522 yomwe ndi 48.2%. Amene wawa kusogozedwa ndi Dr. Chakwera amene apezako 4,531 yomwe ndi 33.5%. That means the difference ya Professor Mutharika ndi Dr. Chakwera ndi 1,991. Ndilowe kuma phungu kapena mwina kungopitiriza amene tizipanga mwina just top 4 kuti tipitirize ndi adaliso singano kabambe president UTM amene ali ndi 9.4% ya mavoti 13,544 imene ili 1,276. Kenaka pa nambala 4 pali Dr. Joyce Hilda Banda 3.0 amene ali mavoti 412. Chitipa East. Mene ndi Chitipa East. Now, what is interesting now is kuti sopano mwina titakulowa sono ku chigawo cha ma MPs. Komweko ku Chitipa East. Ndoti tikatobwanya apa ndikuti kutitengera kuma MP kwathu kuthamangisa kutonesa mwaona mavota aja. Mavota aja ndi omwewa. 18,653. Komano this time around kuli Akenson Malanga. Amene ndi oima paokha amene apeza 7,331 votes imene ndi 53.7% ya mavota amene aponyedwa awa kusogozedwa ndi Akenzi Msukwa amene adali phungu waku dera limene lili amene wanda chipani cha Malawi Congress apeza 5,205 imene ili 38.1% kusiyana ndi Amalanga ndi 2,126. Now, wonder something interesting to think about. Tisunge nambala hii. Mavoti Akezi Msukwa Malawi Congress Party. By the way, Akezi Msukwa ndi member, very senior member wa Malawi Congress. Anali chairman wa convention ya MCP konkuno ku BICC. Now, apeza mavoti 5,205. Then mafuna tibwerere ku presidential tikaone kuti kudacha kwera. Has he gained or lost or kapena ndi MP amene apeza lesser votes than the president? So tikapita ku presidential, you see ndekuti a president apeza lesser votes. So alipana amene avotera Akezi Msukwa koma president asankha kuvotera mwina Mutharika kapena munthu wina. I thought that was interesting. It's very interesting because kungocheka mavotes amene wapeza president mu constituency muja kufanizira ni mavota amene apeza MP mu constituency muja ni nkhani. Zikupasani chithunzi kodi anthu amavotera MP kapena anthu amavotera kwambiri president anadana ndi MP ngati anavotera MP kudana ndi president panavota ndi pati. So I think ma talking points ena akhoza kumakhala ngati amene wo. Wayana ndinaona ngati kuti chimene chonchofunika kuti kuchiyang'anira china chimene ndimaona ngati is also of interest ku Chitipaku maka Chitipa East nkonena kuti kwa ma MP kuja Pompa? Or even that before we go my MP kuja. Kodi ndi angati amene anakafika ku Chitipa during the campaign pakati pa ma president follower? Chifukwa I know Chakwera Mutharika anakafika ngati? I don't know. Generals I think anakafika mosati osata Mutharika sana fike. Then you had Akabambe anakafika it? I think so. I doubt if Joyce Banda anakafika. But all I'm saying is anthu kumene koko they are voting, or rather they voted
for Mutharika, I mean, even did not even go there physically. Yes. Yeah? Yes. Koma mwina anthu anangoona kuti ingakhale sinaone physically akubwera kuno ife tanena kuti mwina atavotera. You remember before the elections, panali nkhani yaikulu yomanena kuti kuti mwina sangathe kuyenda koma izizi mafigures ngatawa. Akutiuza ma stories ngata amenewo. Kuti nthawi zina anthu akankonda, they don't have to physically go there. Yes. Anthu amapezeka so mwina kuti akutha kuavotera. Maybe you can go back to parliamentary check. Yes. Unless you have something else to say. No, tikungowakumbutsa Malawi kuti tikumane napa kuti unverified is the same way as